kulandira inso panyasa voice box YouTube channel imene timapereka mpata kwa amalawi osiyanasiyana kuti athirepo ndemanga pa nkhani zokhudza ndale kayendetsedwe bwino ka dziko komanso kutsatidwa bwino kwa malamulo pamene chizungu timati politics, governance and the rule of law. Posachedwa apa tatulutsa audio ya bambo Charles Ben Longwe imene akuyamikira chipani cha MCP a President Trustus Chakwera komanso a Edison Munlo amene apanga chisankho chojoyina chipani cha Malawi Congress Party. Ife pano siti kuchusa kakamdiwa tabweraso ndi audio ya Oswald Jumani amene amachokera ku Whispers of the Stranger amene akuwadzudzula bambo Charles Ben Longwe kuti asaphunzitsa Malawi. Iwowo ngati akufuna angopita kukaonekera ku chipani cha Malawi Congress Party ndipo akagwade kwa President Trustus Chakwera ndi chipani cha MCP kuti awakhululukire monga bambo Ken Nsonda adachitira ku chipani cha DPP. Asatipimbe masamba kumakamba zambirimbiri kuti yayi Achakwera ndi munthu wabwino kuchomwecho konseko kuchokera chaka cha 2022-2023 akhala kunyoza boma la Malawi Congress Party komanso Achakwera. Ndiye ngati akufuna according to bambo Oswald Jumani ngati Charles Ben Longwe akufuna kuti akajoine chipani cha MCP asabisali komanso kutika Malawi masamba angobwera poyera kukapepesa ndikunena kuti nawonso ajoine chipani cha MCP. Koma saone ngati kuti pokojoine ku chipani cha MCP ndikuti iwowo akakhala automatically atasankhidwa udindo kuboma. Zimenezo sichitika chifukwa chokuti iwowa a Whispers for mindset change kapena kuti Whispers of the Strangers ali pano kubudula memo wa antilakwiri wonse amene ali pandale kuno ku Malawi pamene tikupita ku chisankho cha 2025. Ndiye tikhale limodzi pamene tikumvera bambo Oswald Jumani amene akuyika mawu awo kapena kuti maganizo awo pa nkhani imene bambo Charles Ben Longwe anena. Ngati mukufuna audio imeneyi muyipeza mu description box musimo kuti mumvere audio ya Charles Ben Longwe before you proceed to listening to Oswald Jumani's reaction to Charles Ben Longwe. If you have just found us, this is Nyasa Voice Box, the platform where we give Malawians a space to voice out their opinions on politics, governance, and the rule of law. Today, we'll be listening to Oswald Jumani, who's reacting to Charles Ben's audio, which we have posted earlier on the issue of Edison Munlo joining the Malawi Congress Party, in which Oswald Jumani says Ben Longwe should not beat around the bush. If he wants to join MCP, let him do so by going to President Trustus Chakwera, apologizing and asking for forgiveness. But he should not see joining MCP as a backroom door to enter government, because he, Oswald Jumani, and strangers, Whispers of the Strangers, will make sure that all those who have been hypocrites and political nomads should not have a chance of fooling Malawians again as we head to the polls in 2025. So don't forget to comment in the comment section below and subscribe. Do not miss anything on Malawian politics, governance, and the rule of law. Thanks for tuning in. Ben Longwe dikira Tidye Tikhute tikuyankhe masana hano. Oswald Jumani ase tiyabwana ngati chiteze. Ben Longwe Oswald Jumani kudebeni kuno tiyabwana ngati chiteze ase. Tidye Tikhute kumasana kuno tikuyankhe bwino osadandaula yayi. Palibe zoti Chakwera wabwino ndiye moja panto wana uja Chakwerayo sana apite tukumwamba ndikubwera ako kutsika. Palibe tamva zoti Chakwera anapita kwa nakamudzoza ndiye wasanduka kukhala munthu wabwino ndiye moja Chakwera wake manto wana uja. Stop fooling people ada. Ingonyamukani ngati mmene ananyamukira ndani Ken Nsonda kukapepesa pamaso pa APM. Mwantukwana, mwamunyoza, mwamugadabuza, mwansakaza Lazarus Makatha Chakwera kuntukwana 2022-2023 watayese mukuntukwana zansalu osamsiya pali ponse makwanitsa amene mungathere. Mwatukwana apolisi amene amagwira ntchito ndi Lazarus Chakwera, mwatukwana onse amakhoti, mwatukwana maloya, mwatukwana attorney general wa boma wa Chakwera, mwatukwana ACP. Palibe amene simuna mtukwane chaka cha 2023-2022. Lelo lino wabwino ndi ndani anapita kumwamba amene watsika ndi kuti kumene mwamba zoti anadzozedwa asanduka kukhala anthu abwino are the same people. Ada ngati mwazindikira zoti anthu amatukwana and they are innocent, ingonyamukani ngati mana anyamukira ndani ananyamukira Ken Nsonda kukapepesa. Muli ndi milandu yambirimbiri kumala ase Ben Longwe tangopita ni mukapepese. Don't beat the bush. Osazungulira ku sympathizing gaining chanchani. Ada siziteka. Whispers of the Stranger we've been saying all the way from 2022-2023 takati kunena
mmemo wanthira kuwiri pandale tidzathira nchenga. Space ipezeka ku MCP. I'm not a leader of MCP. Sina mtsogoleri wa MCP. Sina secretary general wa MCP. Sina amene ndimalandira anthu ku MCP. Ndipo ine sindingakuletseni kupita ku MCP. Kazi zimene mukunazo kuti ayi wina afuna asafuni. Atafune ndani. Popeza kujoina munthu majoina wekha kutuluka munthu matuluka wekha pandale. We don't go timapita ngati group utu. Nechona kuti wina afune wina asafune sindichidziwa kuti why. Zotanthauza chani ofunayo ndani, okuletsayo ndani, okuuza pirayo ndani. You can join any other group imene munthu ukufuna. In democracy ndizovomerezeka. Koma ife chimene tikunena kuti pamene pali boma, pamene pali government. Ndeka government ikhala ya MCP, ka government ikhala ya UDF, ka government ikhala ya DPP, ka government yapadzakhala chimwala. Whispers of the stranger, our duty is to protect that government. Kutuluka government imopita kunja kungati kuli chipani. Chipani chisiya anthu achitetezi, chili ndi athu chipani. Koma ife when it comes to a government, that we stand. Ndipaka anthu amatipanga lebo kuti ndifa MCP. Ayi, sifa MCP. Ife ndifa boma. Ndife katundu wa boma. Antimaonetsa kuti boma lili ngati make chiswe. Ife ndi tikhala aganga mbalimo. Believe me, ndeli whispers imene ndife aganga kuzungulira make chiswe. Ndeo kamati upita ku MCP Ben Longwe thinking you're going to tarnish a reputation ya government imene lipoyi. Adande mukudama. Mupita akakulandani ku MCP mwina mukaona sode muli kuchipaniko. Koma osakhala kuboma yeye. So if you thinking kuti mupita ku MCP and mukapita ku MCP automatically mukapeza kuti muli mboma ndiye mukupanga nawo za boma sizitheka ife mmemo tithira doti tithira nchenga ndipo tikamatithira nchenga sitilabada sokuti awasonkhane ndani kaya akudiya nawo ndi ndani tithira nchenga. Ben Longo, you are good for nothing. If people that don't know you, if you can pambalambanda metina mwikira keni msonda, you are good for nothing. Nambi pambi, good for nothing. Our country Malawi is not desperate for you. It's not desperate of you. You got nothing to contribute that can help to fix our nation Malawi. Paliba mwene. Takhala kuonelela mavieni. Do you think our country dziko lathu nditu likufuna mavieni? Modi mene mwamuonela chakwera uja basi apanga mavieni dziko lija nkomayenda. Look at him nicely. Chilima uja mene akuonekera muja basi akufuna mavieni kuti dziko lija liyende. Mmene zinthu zikuvutira ku Malawi panopo zikufuna mavieni. Ndi anthu angati apanga mavieni ma WhatsApp mu zinthu ndikusintha ku Malawi. Amweni kusafika kuno zinthu zikuvuta, maganya akuvuta, ndikumakhala kunoko week, 2 weeks, 3 weeks osagwira ganyu. Anthu oti tili ndi ntchito za manja, za luso manja mwathu. Ndife ma professional, timagwira ntchito za manja zopanga ndalama zambiri. Koma tikumakhala panopo 2-3 weeks osagwira ganyu. Kuli bwanji we munthu wa manja lente. Zavuta basi. Ulibe chochita. Try to figure out kudupiriza bwanji peza ndalama ya renti, kulipira ana ku school, ndi kugula chakudya pa khomo. Koma thinking kuti jumping from one tree to another like a monkey, zithandiza kuti you're going to still pocketing in ndalama. Dziko la Malawi ndilosauka kale. There is no one who is going to welcome you in MCP kamena boma kuti uzidya ndalama zaulere. Chekupangisa ndi muyeko ku DPP ndiyani. Kungochoka ko ujeni, kungochoka ko nankoma basi. Mwati nanuso mutsaziki. Mupita ku MCP ko, mupita ku boma ko, koma dziwani kuti mavieni amene muzikapangawo, muzikadya ndalama zanu za nthumba. Suti wina kadzi kapatsani ndalama. Just 2 days back, yesterday, malata awatuluka ku prison kuja. Wayamba kuulula. Hayi mmene mundionera ine. Ndikanakwanisa kumapeza lawyer. Ngati wapona nkita. Izi zimene ndingazikwanise. Muona ngati ndalama ayamba kuulula pano kuti ndalama zimene ankampeleka wapona nkita pali amene ankampatsa. But at that time when we were telling him kuti iweyo bile malata, you got no a capacity of having money to hire a lawyer. Ukupanga zofuna sokoneza boma as easy. There is someone who is giving you money. Ankakana. Antenga kumfinya kamponya ujiroko seutuluka umene kuja tulankhani kumfusa yamba kona kuti ine zimene ndinkapanga ani musaona ngati ndalama zijenezi zani zanga pali amene ankandipatsa koma ndikakumana ku court ndi ndani. Guys, mwakhala mukulandira ndalama just to disturb peace mdziko la Malawi, just to disturb kuyendetsa bwino kwa dziko la Malawi. Azitsogoleri athu azikhala basi omva kutentha nthawi zonse chifukwa lino mwalandira ti ndalama tano timaganyu kuma weak politicians, ma hypocrites amene amapatsani ndalama kuti muzibwesa chisokoneza dziko la Malawi. Anthu zikhatili nyonyoma
tiziona ngati dziko lili kutha mmene zikuvuta zinthu zimwe zilibe solution mukumauza anthu zinthu zowola kuchokera mituso yowola ndi pakamwa powola. You've been preaching zinthu zowola zimene zimapangitsa anthu maona ngati mwina dziko la Malawi ili basi latha, anthu ena anazikhwedza chifukwa cha mmene mumauzira zinthu kuti chakwera walephera zikumvuta kuyendetsa zinthu pabe chita alongosoke dziko litingo ligawanapo yeye nyumba za polisi kungowotcha majaji kungokwamenya ejenje Amalawi ndikufika pokukhulupirirani kuona ngati mwina mulankhula zolongosoka. Anthu ena they committed ma crimes akuluakulu kuchokera mu zimene mumalankhula. Today you say you want to go to MCP, today you are saying you want to mukagwira ntchito. Ben Longwe ndidikire ndidiye ndikhute ndikuyankhe bwinobwino. This is the toast. Ndikupasa kapu ya coffee ku bedi. Message iyi uitenga ngati kuti ndi kapu ya coffee ku bediko. I'm going to make a full breakfast for you and I'm going to make a full lunch for you and supper today. And to add your beef ya Ben Longwe. You are not welcome ku MCP. You are not welcome Mboma. Siti kufuna. I'm telling you, whispers of the stranger and the aganga amena zungulira makechiswe. If we protect the government, I say. We help the government ndima ideas to fix the problems. If I find kudzoti dziko tajanavomera. Zoti ndila mavuto tinalivomera. And tikudzoti mavuto amena ali mudziko moja to fix those problems. It will take time. It's easy to break, hard to build. Kumanga ndiko kwereka. Kugumula nyumba ngati imeenda khala ino mungatogumula anthu in 5 minutes nyumba yose nekha yoti libasa. Koma kuti muyimitse nyumba ina panopo it will take you another 2-3 years kuti padza imeso nyumba ina iwoneka ngati imene ndikunayi. So you think nyumba imene mwakhala mukugumula for 25 years mmayembekeza kuti chakwera dzayimanga in 6 months. Ndiye mwakhala mukuntukwana mukumuza ndiolephera. Today tinadiya ndani uyo tinadiya msonda naika uku. Zinatha zimejana. He is going nowhere and I'm not done with him. Let him just raise his head. I'm going to sit on it. Ndiye mukuti ndani uyo Munlo. I'm going to sit on his head. Chifukwa mavini yake onse mavidi yake onse amene ankatukwana chakwera we still having it. Today this is you thinking kuti inu anthu amene chisa chanu chaphasolidwa muli ngati mavu amene alibe poti angotera pena paliponse. Ngwangwa ngati nchenche you think kuti MCP kapena this government ikhala malo anu amene mukakhala kuti mwapeza nthuzi nkumakapumapo. Let me tell you something. They are well disciplined people there. Don't think people they don't know you. Koma ngati sakukudziwani, me, Oswald Jumani, I'll make them to know who you are exactly. And ngati izizi mapanga zinde ndi career yanu imene mapangiso tipatebwa pano pazebwa chakudya, this is the end of it.